Rip! Oh! Duo se ambiak, jan lewat baduonyo. Ma lah Rip tadi. Rip! Ilang eh. Ah, wah. Yang duo mah, Bang. Ah, Bang, Bang. Rike. Ah, di sini kok. Surprise! Oi, ha, di siko. Ini mah manjek urang deh. Cek awak manjek di mah. Eh, anu nan dari an duo-duo tu deh tah. Tapi mana manjek katek bang di mah. Kok takah iko nak takah manjek deh ko doh. Baliak ari urang lah, jam 2 lah tagak ari ah. Angek. Lampek mangguang jok lai. Nyo jam 2. Ah, bandrek. Bandrek takana agak. Om. Om, Dajang. Tigo lo Dajang siko ya. Iyo, baduo-duo sajo tadi ya. Ini ka rumah Mak Mangguang. Kaduonyo. Alamak. Eh, man, eh. Ko manga preman ko kah? Eh, kena yang bawa lo lobik yang sakali lai kah? Patang lah nyambiak lo duo. Mak, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ais. Di ma, Diki? Jang ko, Arif di ma? Ojek, Mak. Mak ah, ka itu-itu se sabuik-sabuik duo, duo. Nan utang dibayia lah. Gue mak, bangga mak lai kami turuik-turuik, kamari kami sisilau nak bi, Mak. Iyo. Nak ke? Eh, iyo, iyo. Ah, jadi apo kaba Ujang, Diki jo Bima samo Arif kamari kah? Nak ado rancana ka mangopi. Ah, ndak ada, ada. Nan duduak ah. Pondok, Mak. Ah, pondok, pondok. Ah.